¿Bin yu'un te ya jkich'tik ta muk' te Diose? Ja' sbiil abi adoración sbiil. ¿Bin yu'un te ya jk'ayojtaytik, bin yu'un te ya jkich'tik ta muk' te Kajwaltik Cristo Jesús? ¿Bin yu'un te ya ka'betik smajtan, bin yu'un te ya x-a'tejotik ta stojol te Kajwaltik Diose? Ja' ini ora ya xbootik ta yilel ta banti Romanos 11:36, banti ya yal te a como spisil talem ta stojol. Ja' sjachibal abi. ¿Bin yu'un te ya kalbetik wokol Diose como spisil talem ta stojol? Romanos 11:36. Ja' yu'un te ja'etike, te witsetike, te ik'e, ja' yu'un te mutetike, ja' yu'un te chambalametike, ja' spasoj te bacteriaetike, spasoj te ek'etike, te bayel, bayel te planetaetike. Ja' te k'ajk'al ya kiltik ta jujun k'ajk'ale, ma me xakuy junuk nax. Bayel me te k'ajk'aletik te ay ta banti sjamalel te ch'ulchane. Ja' te k'ajk'al kiltike, ja' ma snopol ta banti ayotik. Laj abi te ay te Mercurio, te Venus, Tierra, Marte, Júpiter, Saturno, Urano, Neptuno y millones y millones de estrellas. K'ax muk' te bin spasoj te Diose, ja' yu'un ya jkich'tik ta muk' porque ja' spasojotik ek, ja' la ya'botik te jkuxlejaltike, ja' la spasotik te Kajwaltike. ¿Ya bal kanax ayan? Sna'oj Kajwaltik te li' ayat ta balumilale, ya sna'bat aba te Kajwaltike, yilojbat te bin ay ta pensare sok bin ay ta awo'tane, ja' yu'un ya xju' kawich' ta muk' te Diose. A, pero ja'nix yan vuelta te Dios te ya ya'bat awo'tan te kawich' ta muk'e. Spasojbat abak'etal, spasojbat apensar, spasojbat spisil te bin ay kawile, ta banti afamilia, te bin kawe'e, ja' amajtan yu'un Dios. Como spisil talem ta stojol, xchi te Romanos 11:36. Sok ja' kuxul ta skuenta. Spisil bin ay, kuxul ta skuenta te poder o te yu'el te Diose, ma ja'uk nax poder yu'un Dios te ya xk'ayejinotike. Ay mach'a ya yal, ay, yo siento el poder de Dios, teme xchie. Spisil ants winiketik ya spasik sentir poder de Dios. Ay awa'iy ini. Ay me awa'iy te awo'tan. Te ya xk'opoj te awo'tane ta bejel, te awo'tane ja' jun máquina, bomba me te ko'tantike, ya stikon bal te ch'ich'e ta banti k'alal ta joltik, k'alal koktik ya stikon ch'ich', spas bombear. Ya sten bajel te jch'ich'eltike, xcha' sujt yan vuelta, ya xcha' ten bal yan vuelta, ja' ini ja' jun bomba. Pero mach'a te ya ya'be yip me ja' me bomba ine, ja' te ko'tantike, ja' me te Diose, ja' me poder de Dios. Ilawil te te'etike, ya xnichin te te'etike, te te'etike ay jun xchial, ja' sbiil abi, savia sbiil, ya snuk' mujel te ja'e, ya xbat k'alal ya'binal te te'e, ya xcha' koj ta yan vuelta te ya'lel te te'e. Teme te' yu'un naranjae, ya stsob te vitamina ta banti lume, ya stsob bajel, ya sk'ajtan ta alaxax, sk'ajtan ta naranja te te'e, sk'ajtan ta manzana, ta uva, ta pera, yantik xan. Spisil me ine poder me Dios, yu'el me Dios me ine. Sok ja' kuxul ta skuenta, xchi. Te xanich'etike, yu'el me Dios te bit'il kuxulike, te tut mutetike, te bacteriaetike, spisil bin kuxul, ja' me poder de Dios, yu'el me Dios, hermanos y amigos. Ja' yu'un kapas adorar, kawich' ta muk' te Kajwaltike, como primero, como ja' spisil talem ta stojol, xchebal, como ja' ay ta skuenta, sok ja' kuxul ta skuenta te Kajwaltike. Te oxebal, sok ja'nix yu'un Dios spisil bintik ay. Spisil bintik ay, yal in, sok ja' kuxul ta skuenta, xche yoxebal, Dios te, sok ja'nix yu'un Dios spisil bintik ay, para su gloria. Spisil te bin ay, hermanos y amigos, ay me skuentahil te ton kawil te kajal ta bawitse, ay me skuentahil me ton ine. K'ot awo'tan. Ay mayuk skuentahil te chambalametike, ay me skuentahil. Ay awa'iy bin la spas te jun nichim, te rosa nichim, te wen t'ujbil te nichime. Wen lek te nichime, wen ilbil, ya xtal ta ilel, xok ta foto te nichime. Nada más que ay jun problema tey a, ay bin ma lek tey a. ¿Bin wan a? Ay la jun muk'ul te xpokok o sapo, ay la ta banti te ay ta banti nichime. Ja' sjok te nichime. Ja' ini cuento alaletik, yu'un me jich k'ot awo'tan a te bit'il aye. Ja' yu'un te nichime la yalbe te sapoe o te xpokoke, la yalbe: Lok'an ba li'i, la sten ba, lok'an ma xtunat ku'un. Yak alajinbe yip te jt'ujbilale, aunque te jo'one wen tsam, te jo'one wen t'ujbil, wen bayel kutsil, pero ja'at le' te ma xtunat, k'exal te ba awu'un, la yut. Te pobre xpokok, te pobre sapo, la sten bael, bajt. Laj abi te nichime jajch ta talel us, yantik xan bin tal yu'un, laj te nichime. Yu'un ma la sna'be skuentel te sapo, te xpokok te ja' sjokinej te nichime, ja' ya skoltay te nichime yu'un ya swe' te bin ya xtal ta lajinel yu'un, ya swe' te use, ya swe' te jae, jich mero limpio ay te nichime, k'alal la sten bael, laj te nichime. Ya bal xk'ot awo'tan, spisil bin ay, bin chikan ay skuentail yu'un te Diose, ja' yu'un ya xju' kawich' ta muk' te Diose como chapal yu'un spisil te Diose. Ya li'i, sok ja' kuxul ta skuenta, sok ja'nix yu'un Dios spisil bintik ay, ay ta jalbeyel yutsil sk'oblal, es para adorar, ay ta jalbeyel yutsil sk'oblal, sbajtel k'inal stukel, jichuk. A él sea la gloria por los siglos y los siglos. Amén. Por eso ya kich' ta muk' Dios, porque ja' yu'un spisil, ja' spasoj spisil, ay skuenta yu'un spisil. Hay veces yal te ants winike, yal te ach'ixe, te kereme, mero mayuk jtuk ya ka'iy jba. Jelta mayuk ban ya xtunon ya ka'iy jba, ch'aban me. Spisil te ants winiketik te ay ta balumilale, ay skuentail yu'un Dios, ay sk'oblal yu'un Dios spisil te ants winiketike. Ya bal xk'ot awo'tan. Ya li' ta banti Isaías 43:7. Ay ba yal te Isaías 43:7. Spisil te mach'atik yilbeyejonik te jbijile, yich'beyejonik te jbijile. Ya yal ta banti Isaías 43:7. Ya jna' te ay aBibliaik. Sea que me evangélico, católico, misma Biblia nix. Ja' te católicoe ay xan libroetik yu'un te ma yich'oj te yan Bibliaetike. Ay yu'un ya xju' kawilik tey a, ta banti Isaías 43:7. Spisil te mach'atik yich'beyejonik te jbijile, xchi. Te la jchiknajtes yu'un ya xchiknaj a te jkutsilale. Ja' te mach'atik la jpas sok te la jchajpan xchion, xchi te Kajwaltik, Isaías 43:7. Te Diose ja' la spasat, para gloria mía los he creado, xchi te español abi. Ja' la spasat te Kajwaltik. Hay veces te ants winike ya jojk'obetike, t'ujbil bak awa'iy aba. Ma'uk me, ma t'ujbilukon. Ah, te a te problema mine. Ma xju' kawich' ta muk' Dios como jelta la spas falla te Dios ta banti atojole. Yan abi teme la ana'e, pasbilat yu'un Dios, te bit'il ya xk'opojate, te bit'il ya xbenate, te bit'il ya stse'ejinate. Mayuk mach'a spaj jich. Teme chamate ya me x-ok'otik yu'un, bin yu'un te x-ok'otike, como mayuk yan jich bit'il ja'ati. Aunque ya jlejtik ta spamal balumilal, ay millones y millones ta tul te ants winiketike, pero mayuk mach'a jich bit'il ja'ati, porque pasbilat yu'un Dios, único, junax pasbilat. K'ax yanat te Dios, hermanos y amigos. Yu'un la jich ya xchiknaj, yu'un ya xchiknaj a te jkutsilale, xchi te Kajwaltike. Ja' te mach'atik la jpas sok te la jchajpan xchion, xchi te Kajwaltike. Ja' yu'un ya xju' kawich' ta muk' Dios, porque pasbilat yu'un Dios, ay sp'ijil ajol, ja' ana'oj ja' ini. Ay awa'y ini, ya xju' bayel la jnoptik xan bajel. Ya jkiltik te ta banti San Lucas 4:8. Ja' ini ta Antiguo Testamento, ya kiltik yach'il Testamento. La sjak' te Jesús ta banti Lucas 4:8, San Lucas 4:8. La sjak' te Jesús: Lok'an ta jtojol, Satanás, como jich ts'ibabil, ay awa'y bin ts'ibabil: Ch'uuntaya te Kajwaltik te Dios awu'un. Ch'uuntaya te Kajwaltik te Dios awu'un, sok ja'nax me xawak' aba ta abatinel yu'un stukel la yut. Solo a él adorarás y a él solo servirás. Ch'uuntaya te Kajwaltik te Dios awu'une, sok ja'nax me xawak' aba ta abatinel yu'un stukel la yut te Satanase. Ilawil ini teme la spas. Yakat ta yilel in ja' in video ini, ya jna' te ay sp'ijil awo'tan te tseltaletike, te maya te jlumaltike, te mayaotike. Ay me sp'ijil yo'tan te namey jme'jtatike, la me yilik te ek'etike, la me spasik jun calendario maya. Ja' yu'un te ja'ate ya jna' te ay ap'ijile. Ja' yu'un ya jukat ak'op, ya jk'oponat jich bit'il jun winik, jun ants te ay sp'ijile, ay awa'iy ini. Ya ka'bot jun ejemplo. Te k'alal ayin te Jesuse, k'alal ayin te Jesús ta banti Medio Oriente, ay me xli' a te ants winik li' ta banti jlumaltik Chiapase. Li' me ay xa te mayaetik ta banti jlumaltik Chiapas te k'alal ayin te Jesuse. Ma me xakoj jocholuk a ini, li' me ay xkajwal, li' me ay xa te ants winiketik te k'alal ayin te Jesuse, li' ay xa te mayaetike. Ja' sbiil abi ta estudio preclásico tardío sbiil. Ayix mayaetik, li' ay Toniná, Palenque, Ticul, yantik xan te centros arqueológicose, nojel te mayaetik li' a te k'alal ayin te Jesuse. Pero ja'nax ta banti Arabia, te ay a te jp'ijil winik ta banti Arabiae. Ta banti Arabia, nojel ta winiketik te ya sna'ik bay yilel ek'etik euk, ay te astrónomoetike, ja' te yalik ta banti costumbre, tradición, Reyes Magos, ma ba rey, ma ba mago yan vuelta, sino que p'ijil winiketik. Ya yilik ek'etik, la yilik jun ek', la sna'ik te ja' ayinix te Jesuse, ta slejik te Jesuse, ma ba kom te banti beenike, beenik más o menos como 1000 kilómetro beenik. Najt te banti beenike, ta xcholik te Jesuse, ma ba ayinel to a te Jesús la staike. Ayix che' ja'bil a, che'bix ya'bilal a te Jesús te k'alal jul staik te p'ijil winiketike. Pero te p'ijil winiketike najt beenik, pero ma ba ch'ay ta sitik, mach'a a te ta yich'ik ta muk'e, mach'a a te ta spasik adorar, mach'a a te ta skejan sbaik ta stojole, mach'a a te ta slajin sbaik ta stojole, ma ba ja' ta stojol yan, ni yan, ja' ta slejik te Jesuse, ju' sjojk'oyik: ¿Banti ay te ajwalil yu'un judíoetike? Xchiik julel. Ja' ta yich'ik ta muk' te Jesús, solo a él adorarás, xchi ta Antiguo Testamento abi. ¿Xk'ot awo'tan? Te regalo yich'ojik tal, yich'ojik tal te incienso, mirra, sok oro. Ja' ta ya'beyik te Jesuse, ja' ta ya'beyik smajtantesik te Jesuse, ma ba ya'beyik smajtan yan, únicamente Jesús ta ya'beyik smajtan. Ja' adoración abi, yich'el ta muk' Dios abi. Ja' ay awa'iy me k'ayojetike, teme k'ayojetik, aunque sk'ayojtayik ta iglesia, teme ma ba ja' ya yich'ik ta muk' te Jesuse, ma ba adoración, ma'uk. Ya sk'an ya x-a'tej ja' ta stojol Cristo Jesús, kawich' ta muk' te Kajwaltik Cristo Jesús, ja' kak'ayojtay, ja' kawa'be smajtan, jich bit'il la spas te p'ijil winiketike. La sjak' te Jesús: Lok'an ta jtojol Satanás, como jich ts'ibabil: Ch'uuntaya te Kajwaltik te Dios awu'un, sok ja'nax me xawak' aba ta abatinel yu'un. Stukel la yut te pukuj te Cristo Jesús a ini. Ja' in te Deuteronomio 6:13. Ya yal tey a ta Antiguo Testamento, ta banti Deuteronomio 6:13. Ich'a ta muk' te Jehová te Dios awu'un. Ich'a ta muk' te Diose. Ja'nax me xawak' aba ta abatinel yu'un. Sok ja'nax ta skuenta sbiil te k'axel ay bin yak awal ta jamal. Ma me xat'unik yantik diosetik, ja' te Dios yu'un te puebloetik te nopol ayat sok, xchi sk'oblal te pueblo Israel ta banti Deuteronomio 6:13 y 14. Ja'nax xawich' ta muk', ja'nax a'teja ta stojol, a él solo adorarás. Ja' te ka awich' ta muk' ja' xchie, yak akejan aba ta stojol. Jo'on, hermanos, amigos, k'alal la jch'uun Kajwaltik. Ayix año 2000 la jch'uun Kajwaltik. Ya xju' ya jkejan ba ta stojol Kajwal. Ay Kajwal che. Ay Dios ku'un. Ya xju' ya jkejan jba ta stojol, pero ma ja'uk nax, ya xju' ya jpajkan jba ta lum ta stojol ta yich'el ta muk' te Kajwale. Ma xk'exawon. La jna'be sba te Kajwale, ay awa'iy, hermanos y amigos. Bin wan ka pas teme ay anich'an, tut kerem anich'an o tut ach'ix. Ja'at mero statat, ja' mero tatilat. Ay anich'an, ay ach'ix kerem awu'un, pero teme ja' ba yich' ta muk' te yane, ja' ba yich' ta muk' te yane, bi ya yal awo'tan yu'un? Lek ba ka wa'iy. Lan teme jul tal te anich'ane: papá, kich'oj ba tal apan, papá, papá, kich'oj ba tal atuti'bal. Teme jich ka pas euk te anich'anat ja'ate, teme ay apapá te ja'ate, ay amamá, k'alal xk'ojat ta banti anaj: mamá, ta kabat junuk ak'u', papá, ya jk'een bat xutuk azapato, ya kabat awe' pan. Bueno, chikan a te papá, yal te papaile: ay, este mi hijito, ja' ini mero jhijita, xchi me te apapae, como yak ana'be sba mach'a te atate, mach'a te anane. Pero ay ma jichuk te ants winike te tiempo ini. Chikan xanix mach'a ya yich' ta muk'. Ja' ma yich'ix ta muk' te Diose, jowiyotik me ta be, hermanos y amigos. Ja' yu'un ay awa'iy ini. Ta banti San Juan 4:23. Pero ya me sta yorail sok yorailix ini te mach'atik smelelil ya yich' ta muk'. Ahora es, el tiempo es ahorita, mach'a ya ay verdaderos adoradores. Ja' te ja'ate, bin tipo de adorador ja'ate? ¿Qué tipo de adorador eres tú? ¿Ja'at bal ka wich' ta muk' te Dios ta smelelile? Pero ya me sta yorail, xchi, sok yorailix ini te mach'atik smelelil ya yich' ta muk'. Ya me yich'ik ta muk' te tatil ta skuenta espíritu sok ta skuenta smelelil. Como te tatile yak slejbel te mach'atik jich ya x-ich'ot ta muk' yu'une, xchi te banti San Juan 4:23. Te jo'otike, hermanos, amigos, te mach'a ya sna'be sba te Diose, ya jk'ayojtaytik Dios, ya jkich'tik ta muk' te Diose, ya x-a'tejotik ta stojol Dios, ya kak'tik smajtan Dios, como k'otix ta ko'tantik mach'anix mero a te jch'uunejtike. Ja' me abi te adoración sbiil abi, te ya kich'tik ta muk' te Diose. ¿Bit'il ka wich' ta muk'? Yak ak'opon, yak akejan aba ta stojol, yak ak'ayojtay, ya x-a'tejat, yak awa'be smajtan te Diose. Ja' me abi te yich'el ta muk'e, adoración sbiil abi, ma ja'uk nax puro k'ayoj, ma'uk. Aunque ay mach'a mero xk'ayojin, pero ma x-a'tej ta stojol Dios, ma ba ya yich' ta muk' te Diose. Aunque ya x-a'tej, pero ay veces ma yak' smajtan Dios, o ma sk'opon Dios. Ja' te adoracione, bayel bi skaj, sk'ayojtayel, sk'oponel Dios, yich'el ta muk' Dios, yak akejan aba ta stojol, ya x-a'tejat ta stojol, yak awa'be smajtan Dios. Y ta kuxlejale te regaloe, ma ba ja' kawa'be te oro, te incienso, te mirra, te bin mero ya sk'anbat te Diose, ja' te awo'tane. Ya yal te ya sk'anbotik ko'tantik te Kajwal Cristo Jesús. Te yich'el ta muk' te Diose, ja' te yak awak' te awo'tane: Kajwal, li' ay te ko'tan Kajwal. Tuunawon Kajwal, banti ya xtuunon awu'un. Ja' me adoración, ja' yich'el ta muk' Dios sbiil abi. Aunque ma ba najt la jnoptik, k'ax bayel xan nopel ya sk'an te bin ut'il te yich'el ta muk' te Diose. Pero na'a nax te Diose ja' único ka wich' ta muk', ja' único yak akejan aba ta stojol, ya x-a'tejat ta stojol, ka k'ayojtay, ka k'opon, ka wich' ta muk', ka wa'be smajtan, ya x-a'tejat ta stojol. Ay smuk'ul awo'tan banti ayat. Te Kajwaltike ya sjambat awo'tan. Te Espíritu yu'un Diose ya sjambat asit. Te jo'one ma xju' ku'un spasel me ine. Ma ja'uk ka'tel spasel. Ja' nax la kilbeyex tebuk te sk'op te Kajwaltike. Y te Espíritu Santoe ya me x-a'tejix ta awo'tan abi. Te mach'a ay xchikine, ak'a me ya'iy te bin yak yalbel te Espíritu Santo yu'un te Diose. Yan to vuelta. En contacto. No olvides seguirnos en YouTube, Sami Chikoj Oficial, en Facebook, Sami Chikoj, e Instagram, Sami Chikoj. Allí estaremos siempre en contacto. Escuchaste el mensaje, es el mensaje de nuestro Padre Dios. Guarda eso en tu corazón. Él te ama como nadie en este mundo. Él dio la vida por ti. Jesús te ama. Oh, y escuchaste su palabra. Ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna. Y escuchaste su palabra, ahora te toca compartir. Que todos sepan que hay salvación y vida eterna.